Hi, moi Doctor Apong Longchar. Aji ekta notun topic ekta apni log discuss kuribo mon ase. Ajikali bacha khan bishi bimar hoi kena sordi kasi nohoile bi alag alag kisam bukhar uthia la bishi huni ase, aro moikhan nijor la bacha khan bi ekta ekta kurina whole family khan bimar howa bi dikhi ase. Aro specially moikhan news khan bi dikhi ase ki government khan para bi moikhan influenza like illness, severe acute respiratory illness, aro adenovirus dusra jaga, specially news khan West Bengal khan te spread kura nohoile bi North India te influenza la etu H1N1 nohoile bi H3N2, etu khan la swine flu, etu khan la sob la khobor huni kena moikhan bi worried hoi jai, aro enia dukh pa toh moikhan dikhia para, aro hospital te bi moikhan personally bi moikhan la OPD te puila te sa la para toh bishi bishi bacha khan dukh pai kena ahi ase. Etu la opor te aro inpatient khan bi admit kuribole la bi bishi ulai jai ase. So etu khan la scenario te moi apni khan ke ekta etu video te through para information kunuba dibole mon ase. So moikhan etia aji video te moi kobo mon jai toh ki ajikali la virus toh ki ki hoi ase aro etu ki la type khan ase aro etu khan kina karne spread kuri ase aro moikhan kina karne etu para bachi kena thakibo aro bimar howa la bacha khan ke kina karne treatment kuribo lage aro etu khan danger signs khan kunuba ase etu khan dikhai dibo aro koi dibo mon ase. So ajikali moikhan etu bishi wala pura toh ki ekta adenovirus la huni kena thakibo aro etu flu kun ki influenza, seasonal influenza bi koi, etu khan huni thakibo. To adenovirus toh ki ase koile etu bi ekta moikhan COVID virus nohoile bi measles virus nohoile bi etu khan hunia hisab bi etu bi ekta virus ase aro etu manu khan ke ekjun ekjun ke etu respiratory tract para mane moikhan la bimar howa manu khasi kurise nohoile bi tai la through secretions, body secretions through para spread kuri ekjun ekjun lagi kena jai. Aro influenza tu bi kuntu ki flu bi koi, etu bi same ase, etu bi ekjun ekjun la through respiratory tract te infection hoi kena etu bi enia spread kuri la ase. So moikhan kun khan COVID la eman time te moikhan last 2-3 years te COVID la huni kena aha tu etu khan sob tu similar type la virus khan hi ase. So etu influenza tu main tu ekta type tu alag alag thake, influenza A, influenza B aro C thake. To A aro B tu hi main etu moikhan ke manu khan ke dukh dia la tu thake. Aro etu khan tu season hisab te jai. That means etu winter season aro ketia, etia like February, March nishina te ketia moikhan la jaga te bi etu thanda din aro summer etu change kura time te etu khan la peak hoi jai. So every year hoi kena ahe. But this year alag ki ase koile toh moikhan etu clinically dikha aro sob jaga te para moikhan khobor huna toh ki etu outbreak toh bishi dangor hoi jaise aro severity toh bi olop intensity toh bi bishi hoi kena aha para moikhan khan sob olop alert te rakhi kena moikhan etu tackle kuribole koshish kuri ase. So and then even adenovirus toh bi enika ase. Tahan sob toh aro etu ekla nohoi na adenovirus aro influenza te news te ahe hoile bi etu la chari kena aro bi dusra viruses khan ki respiratory syncytial virus nishina nohoile bi enterovirus nishina na etu khan sob toh bi aro dusra virus khan moikhan pet khan te dukh dia la etu khan sob toh bi viruses khan chuli kena ahi ase aro etu khan toh bacha khan chutu under 5 years aro olop elderly bacha khan manu khan ke aro serious cases khan toh kun khan already immunocompromised thake, already chronic bimar thake, tahan ke he hoi kena dukh pa dikhi ase. To symptom wise tu ki ase koile tu adenovirus la tu symptom tu tai ekta tu unique ekta tu tai la ekta pink eye kurina thake, suku lal hoina eye infection hoi thake, etu conjunctivitis koi, viral conjunctivitis, etu ekta dikhe. But other than that, normally fever, sordi khasi, aro gola para bikha, aro kinuma tahan la khasi tu bi bishi severe thake, aro etu tai la body te dukh pai kena fever uthi kena muscle pain khan nohoile bi olop alchi lagi kena hoi jai. Aro kunuba cases te tu tai la lymph nodes khan bi swelling hoi kena thake. Aro tai la digestive symptoms tu vomiting khan bishi hoi, ketuba loose motion bi hobo pare, aro pet bikhai kena bi ahe. Etu la side te kunuba tu kiba bi hoi thake, tahan la urine infection bi hoi, aro kunuba severe cases te tu even brain khan te bi affect kura khan bi thakibo pare. Aro same like etu influenza, kuntu ki flu koi, etu wala tu bi bukhar high fever thakibo, khasi tu long severe coughing thakibo pare, aro tai la bi etu saas lobole pneumonia khan bi hoi kena turn hobole bi chance ase. Plus ketiaba tu tahan para etu stomach te bi like same adenovirus khan dusra virus nishina pet bikhai, vomiting hoi, loose motion khan bi hobo pare. To etu khan kunuba symptoms khan tu tai la commonly hoi thake. To adenovirus hoise nohoile bi, flu hoise nohoile bi, COVID hoi ase nohoile bi, aro other viruses khan para infection howa tu kinika alag distinguish kuribo paribo koile tu clinically bi kobole tu etu symptom khan moikhan kowa tu etu sob tu ekjun manu ke eki logot hobo pare ba alag alag isolated, kunuba tu khali fever he hobo pare, kunuba tu khali khasi hobo pare, kunuba tu khali vomiting he hobo pare, aro combination tu alag alag thaki jai. Etu para alag ini sai kena tu etu tu flu ase, nohoile bi etu tu adenovirus ase, etu tu common cold hi ase, nohoile bi COVID hoise, nohoile bi respiratory syncytial virus khan la infection hoi ase. Enika kobole tu bishi dikdari hoi jai. Khali definitive test tu PCR kurina, kuntu ke polymerase chain reaction nohoile bi alag alag test para etu virus tu isolate kurina etu moikhan proof kuribo paribo. But etu khan proof kurile tu, unless it's very severe cases, nohoile bi ICU te admit kurina moikhan severe cases khan te tu etu khan moikhan try kuri ase. But other than that, normally tu sob manu ke etu testing kurile dorkar nohoi. Tu khali bhal ekta tu ki, etu khan sob tu symptom khan dukh paile bi, bishi wala cases te tu, unless apni koa nishina bishi chutu baby khan aro bishi bura buri khan nohoile bi immunocompromised thaka nai koile tu severe hoina jabole tu bishi chance komti ase, aro ini dukh paile bi ini hoina just symptomatic treatment para khotom hoi jai. So etu enika moikhan la ajikali la bimar tu enika ase. Aro treatment te bi ki kore koile tu bukhar ahe, khasi kore, nohoile bi pet bikhai, vomiting hoi, loose motion hoi, etu la symptom hisab para symptomatic treatment koi, etu koi. Kile mane tahan la against the specific antiviral, nohoile enika tai ke specific antibiotic use kora nishina etu nohoi, viral against etu antiviral use kore. To etu la against te kunuba specific antiviral kurina tu nai ki apni etu infection hoise koile antiviral khai kena thik hobole enika tu, except for influenza la case kunuba te bishi severe hoa time te, etu time te ICU khan te admit kore, nohoile bi moi koa nishina severe case hoise koile tu etu influenza la cases tu cholai. But other than that, other viruses karne tu etu antiviral tu usually dorkar nohoi, aro bishi wala tu etu la against te thaka bi nai. To etu la hisab te tu, that means symptomatic treatment, bukhar hoise koile tu bukhar la dawai cholai, paracetamol khan nohoile bi ketiaba olop combination te pain killer khan lot etu khan sai kena hoile bi bacha khan te tu etu khan carefully cholabo lage. Doctor khan, health care khan, provider khan lo consult kurina tai la right weight hisab, age hisab te dose milai na cholabo lage. Etu la hisab te khasi kurise koile tu khasi la syrup khan bi cholai, bronchodilators khan, ketiaba tu even nebulizer khan bi chola bi dikhi ase. Pet jaise koile tu, like, as I said, first tu ORS dibo lage, vomiting la medicine khan etu khan nishina. So etu khan treatment khan tu etu khan ase. Aro kunuba khan, like, home remedy tu bishi important ase. For example, bacha tu ghor te first tu ekta bhal para rest kuri dibo lage. Bimar hoa time te school miss out kure, ki ki kurina tahan ke para tak ini bishi severe nohoise koile tu school te pathaile bi aro tahan para hi manu khan ke infection spread kurile chance ase. Aro tahan bi nijor recovery time te bi bishi time lage, so rest dibole try kuribi. Etu la hisab te moi school la authority khan ke bi appeal kuri ase ki enika season season hisab te etu dusra time nishina nohoi ki last 1-2 years te moikhan la experience to post COVID tu bi bishi biya hoi ase bacha khan ke. Etu karne moikhan bi etu la hisab te times la aro situation hisab te adjust kurina moikhan ke bacha khan ke bi kina bachai na rakhibo, tahan ke bimar para hi bachibole to etu la strategy banabo lage. To etu hisab para rest dibo lage aro kha la te bi pani bishi kurina khabo lage. Tahan la fruits and vegetables diet te include kuribo lage aro tahan la general well-being karne to rest to bishi important ase. So it's such home remedy aro other home remedies, moikhan la traditional home remedies khan bi ase. Bishi extreme nohoile to etu khan bi cholai le bi bhal hobo. Other than that, tahan ke etu treatment wise to etu ase. Aro tahan la severe, kunuba khan severe hobo pare, red flag signs kuntu ke koi ke fever to continue persist kuri ase, severe vomiting hoina urine nohoi jai, dehydrate hoi jai ase, nohoile bi saas lobole dikdari pai, etu khan to danger sign ase. So etu khan bi recognize kurile moikhan hikibo lage, so that moikhan joldi joldi tahan ke lagia khan ke to hospital te lui jai na etu tai la treatment to etu la hisab manage kuribo. So etu khan sob to moi age video khan kunuba te bi etu khan, mane specially saas lua la dikdari nohoile bi etu khan la danger signs khan la discuss kurina ase. Aro vomiting, loose motion khan, diarrhea khan hoile mane kinika treat kuribo etu la bi discuss kurina ase. Moi lagise koile to link tu bi moi thali kena rakhi dibo etu la video te. Aro apni khan bi etu khan sai le to aro more information pabo. So etu moikhan la tai la etu treatment la opor te ase. So another thing is, like, tu prevention tu kinika kuribo koile tu prevention tu moikhan etia tu sob manu jani na thakibo, etu it's a respiratory infection ase, ekjon ekjon ke spread kure. So COVID time la nishina, like, mask pindibole lage aro hand hygiene maintain kuribo lage aro social gathering para tak avoid kuribi. Like, etia time te tu enika bishi bacha khan dukh paile bi etu sai kena government khan para bi orders khan alag alag ILI, influenza like illness sari khan la etu la apni khan bi circulate kura tu dikhi na thakibo. So etu time time te enia issue kure. It's not about lockdown kuribo lage enika nohoi, because etu COVID tu nohoi. But still, it doesn't mean ki suffering tu komti tu nohoi. As a parent, apni khan ghor te bacha thakile apni khan bi moi ki koi ase bhal para buji thakibo. Etu ki problem tu kinika hoi ase. But etu preventive step karne tu etu mask lagabo lage. Etu khan tu morom para follow kuribi. Aro moikhan la bacha khan school te phata khan tu 12 tak bimar hoise koile tu school te olop din karne tu rest kori rakhi dise koile tu tai nijor bi recovery aro sathi khan, bacha khan, dusra khan ke bi lagi kena jabo para etu spread tu olop tu control hoi jabo. Aro etu la hisab te school naja la bacha khan jodi chutu bacha khan hoi ase, tahan like toddlers khan school te naja khan bi bahar te kun ke bi bacha khan ke log napaile bi bimar hoi kena thake tu ki la hisab te hoise koile tu etu la tahan la infection tu mohan kun khan adults khan bahar te berai kena ahe, mohan la through para ahe. That means mohan tu bimar tu virus tu bahar para bukhi na ahibo, mohan nijor tu bimar nohole bi, that means mohan asymptomatic ase, hoile bi mohan carrier thake. Etu karne mohan he bahar te jai mask lagai na social distancing, hand hygiene maintain kurile tu mohan la ghor te thaka chutu bacha khan ke bi etu para bachai na rakhibo pare. Aro vaccination tu dusra la virus moi koa khan te tu kunuba like adenovirus khan etu khan tu bahar la countries khan te tu etu specific condition te use kura la vaccine bi ase, but India te tu for general public use karne tu etu dusra la vaccine khan tu nai. Khali ekta tu flu la vaccine tu ase, aru influenza la vaccine tu. To etu khan apni khan bacha khan ke nadi kena thakisile, even including adults khan bi lobo pare. To etu la hisab para moi etu khan loi loile bhal ase, because alag alag virus khan tu bishi thakile bi etu flu la influenza para tu bishi severely hoi, aru etu every year hoi. This year tu olop bishi hoile tu next year tu komti bi hobo pare, if God willing, but every year hoi thake la ase. To something is not something new. So etu la vaccine khan tu bishi bacha khan tu loi kena ahe, kun khan like private sector para diye etu khan. To apni khan la bhabi kena bhal para etu la apni khan olop research kuri na bacha khan ke bi etu vaccine tu loi loile tu apni khan la bacha khan etu flu para bi bachi jabo. To that's about vaccination. To moi ajikali ekta mohan la etu symptoms and signs tu huni kena mohan bi jani kena puri kena ahi kena treat kuri thaki ase. Hoile bi ekta alag ekta mohan olop dikha tu ki bacha khan olop bishi chutu bacha khan ke bi etu khan bishi severe hoi ase. So etu karne mohan la etu babies khan chutu bacha khan tu enia hoise koile tu doctor ke lui jai na ghor te treatment nokurina, pharmacy khan idhar udhar para treatment nokurina, morom para doctor ke dikhabole, nurse khan ke nohole bi health care provider kuti pai ase, tate jai na tahan ke check kuribo dibi. Aro second thing tu ki fever khan tu bi etu dusra din te tu 5, 6 days te usually etu khan bimar khan tu eni 5 to 7 days te tu khotom hi hoi jai. Hoile bi ajikali mohan ketiaba tu olop bishi severe fever nohoi na, olop starting te severe hoile bi prolonged fever dikhi ase. That means 7, 10 days, even 12 days, 14 days, 2 weeks tak bi ja bi dikhi ase. So etu time te mohan nijor bi parents khan tu olop puzzle hoi jai ki, hoi, tahan bi etu sordi kasi tu ki ase bujile bi iman din fever ahi jaise koile tu, aro khasi tu especially rati te bishi khasi kuri na bishi din prolong jaise koile etu para mohan it's a worrisome and very distressing hoi jai, dukh pai jai. To etu para mohan panic hoi jai. But enika hoile bi bacha khan tu tahan eni thik thak hi humai ase, nohole bi kha olop tu thik ase, bishi severe nohoise koile tu doctor khan ke consult kurina mohan panic nokuribole la ekta etu bi ekta khobor di ase aro information janai ase. To etu la time te mohan jai na bacha khan ke blood test kuri dibo lage, nohole bi mohan nijor la through para lab te jai na direct blood test kuribo. Aro ekta tu enika like X-ray khan kuribo, enika khan tu lagise koile kuribo. Hoile bi bishi bhag te tu moi etu khan tu dukh paile bi enika investigation khan kurile bi eku alag tu nadikhibo, because it's not a bacterial infection hoile pneumonia khan usually nohoi. So etu khan unnecessary blood test nohole bi unnecessary etu extra ki khan dawai khan nohole bi alag nokurile bi bhal ase. Hoile bi etu, as I said, morom para apni khan etu para tak apni khan la health care provider khan lo consult kurina etu la hisab te decide kuribo lage. Aro another thing is antibiotic. Etu antibiotic tu mohan bishi cholai dia nishina, it's like a magic bullet nishina bhabi ki bacha khan tu etu antibiotic nadia tak bhal nohoi kena etu mohan bishi huni ase. Aro specially bacha khan tu 2 din 3 din hoise, etu bishi 4, 5 days te bi enika dukh pai thake time te tu bhoi lage kena. And ama baba khan tu bi bhal kuri dibo mon ja karne ki ekta dawai tu alag alag change kuribole try kore. But antibiotic tu etu bacterial infection karne hi kam kore. Aro specifically etu bi bacteria bi alag alag antibiotic tu alag alag time te chola, pneumonia te chola, pet la infection time te chola, brain infection te chola, etu alag alag thake. So eni randomly, aro etu bi bacha khan tu specially tai la weight, age hisab te dose tu milai kena dile hi thik antibiotic tu kam kore. So etu karne mohan viral infection te tu antibiotic kam nokore. So morom para etu antibiotic tu eni randomly nacholabi. Etu specially azithromycin khan nishina etu khan tu bishi bhal drug ase, hoile bi mohan randomly enia cholai thakisile ek din tu ki jane etu khan tu drug resistance, hosa la germs khan kuntu against te kam kore, etu khan misha mishi chola para kam nokora hoi jale mohan la hat te etu bishi bia situation ekta punchibo, where bacha khan bimar hoile bi antibiotic para kam nokora la situation bi mohan etu khan para create kuribo pare. So etu karne antibiotic la use tu bi mohan para tak etu randomly nacholabo, khushi khushi nacholabo la moi etu bi ekta appeal kuri di ase. So aji la video te moi etu apni khan ke etu olop ajikali happening la aro moikhan etu jankari di ase, so that this information through para moikhan etu dukh la time par kurile bi, enika moikhan dukh pai thakile bi, ek din toh aste aste para etu khan sob toh thik hoina jabo. But moikhan la hath te etu right information thaka para moikhan etu moikhan la bacha khan ke bi aro moikhan nijor karne bi bishi problem para bachabo ena bhabi kena etu video share kuri ase. Apni khan hodai moi la video te like kuri di, share kuri di, aro apni khan moi ke encourage kura karne hodai, I'm very grateful for that. And then, till our next video, please stay safe and stay healthy. Thank you.